Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Witamy na Śląskiej Karuzeli. Park Śląski dzisiaj gości właśnie nas. Wspaniały przewodnik, piękny, uroczy. Zaczynamy. Zaczynamy. Ale widok. No widok piękny. Przypomniała mi się Szwajcaria i uważam, że to jest dużo ładniej. Chciałem się zapytać tylko, czy mieliście takie przygody, że na przykład ktoś przed z nartami? Nie, ale wszystko jest możliwe, pamiętajmy o tym. Na razie zimy mimo wszystko nie sprzyjają do takich pomysłów, ale w tym roku będziemy mieli lodowisko Wow. w Parku Śląskim, więc trochę sportu zimowego w parku również będzie można. Liznąć. Ale słuchajcie, naprawdę ten park jest tak przepiękny, że Central Park w USA, w Nowym Jorku po prostu się, słuchajcie, chowa. I to jest niesamowite, ile to jest atrakcji, że jest w ogóle jest jeszcze większy, piękniejszy i koniecznie wpadajcie go odwiedzić. I nowocześniejszy, Tak, to trzeba też podkreślić. Wspaniały. Tutaj co mamy? Tutaj jest Legendia. Legendia, Śląskie Wesołe Miasteczko, wspaniały obiekt, na wycieczki rodzinne i nie tylko można spędzić cały dzień pełen wrażeń. A jeśli chcecie się przekonać, co jest, to właśnie przejażdżką kolejką Elką możecie podglądać, jak to wygląda. Super. Wspaniała atrakcja, słuchajcie, kolejka, można i gondolką, i tak na Słynny otwartym, coaster. cudnie, tak. Tutaj Terenia Werner jechała kilka razy, fryzura, nawet włosek się nie odkleił, słuchajcie, fenomenalnie, naprawdę polecam. Jakie atrakcje czekają nas w Parku Śląskim? W Parku Śląskim oprócz tego, że jest to niesamowita przestrzeń pod pikniki, pod różnego typu eventy, 50 kilometrów ścieżek ponad, na rowery, na rolki, na przepiękne spacery, to mamy wiele takich atrakcji typowo rodzinnych, jak na przykład Śląski Ogród Zoologiczny, gdzie Macie zoo? mamy zoo i po 40 latach ponad do zoo wróciły pingwiny. Wielki hit, gorąco zapraszamy, naprawdę przecudowne, przezabawne zwierzaki. Może ciut inne niż w Madagaskarze, ale jednak. A jakie jeszcze zwierzęta można zobaczyć w zoo? Żyrafy. Naprawdę? Żyrafy, tak. No stąd też nasz symbol parku. Czyli żyrafy. tak, wprawdzie trójnoga żyrafa, ale jednak. Ale tam w zoo ma 4. Ma 4, Okej. Gwarantuję, że ma 4, tam jest parę tych żyraf, więc jest w czym wybierać. Oczywiście słonie, hipopotamy, lemury, Wow. tak, wszystko się znajdzie. Słuchajcie, na Śląsku jeszcze jest zoo w takim parku, no cudnie. Ścieżki rowerowe, na pewno przestrzeń do grillowa. Jest. Oczywiście mamy wspaniałe altany grillowe, z których można korzystać, więc ta infrastruktura też jest poszerzana. W tym roku i w przyszłym roku planujemy, już praktycznie zaczęliśmy, bo już zakończyliśmy inwentaryzację, podpisaliśmy umowę, będzie wymiana ławek parkowych i mebli parkowych, tak? Czyli na przykład pojawią się leżanki. Wow. Dla tych, którzy przejdą już odpowiednią ilość po 530 hektarach naszego parku, znajdzie się miejsce również, żeby poleżeli jak najbardziej. Wspaniale. A restauracje też macie? Mamy. Doskonale. Mamy restaurację, taki bardziej kultowy, wspaniała restauracja zaraz przy stawie, też w części leśnej mamy, fajnie zlokalizowaną zresztą przy miejscu, które tak naprawdę jest niedoceniane. Jest to Galeria Rzeźb Śląskich. Przeróżne rzeźby właśnie w takiej leśnej części naszego parku, przedstawiające i kobietę, i rodzinę, i gdzieś tam tą śląską historię. Też warto tam zajrzeć. Staw, czyli łodzią też można pływać. Można płynąć jak najbardziej, może niekoniecznie łodzią, choć takie przypadki się Okej. zdarzały. Natomiast mamy rowerki wodne do wypożyczenia. Doskonale. Także na gorące dni naprawdę idealnie, ale myślę, że przy odpowiednim ubiorze, nawet w taki dzień jak dzisiaj, można spokojnie. warto się przepłynąć tak kanałem regatowym. Kiedy najbardziej się cieszysz? Kiedy masz satysfakcję, no bo dbasz o ten park, starasz się, żeby się rozwijał i co Ci sprawia największą frajdę? Dbanie o park to jest tak naprawdę praca wielu ludzi. Załogę mamy bardzo fajną, bardzo zgraną. Zarząd parku, pani prezes, którą mieliście okazję poznać, właśnie trzyma to wszystko w ryzach. Dla mnie osobiście, ale myślę, że też dla pracowników Parku Śląskiego fajny jest ten moment, gdzie przygotowujemy jakieś eventy i widzimy te tłumy ludzi, którzy autentycznie cieszą się, że
oprócz spacerów mają jeszcze tą dawkę kultury, no bo i koncerty, i przedstawienia, i animacje dla dzieciaków, i wyścigi rowerowe, wyścigi biegowe, więc naprawdę. Właśnie tak, tutaj nasza historyczna brama do zoo. Pięknie. Przechodzimy i znajdujemy się w takim naszym, no pięknym tak naprawdę zoo. Świetne alejki spacerowe zoo też w najbliższym czasie zostanie poddane modernizacji, no bo tak jak wspominałam, park ma 70 lat, więc Wiekowy wypada już. kiedyś trochę zadbać o ten lifting. Chciałbym całej załodze Parku Śląskiego zadedykować tę właśnie piosenkę. Przed nami ogród różany. Przed nami ogród różany, 35 000 róż. Ja cię kręcę. Mnóstwo gatunków. Tu właśnie się Ale odbywają... przepraszam, 35 000, ale i jedna, bo musi być nieparzyście, tak? I jedna, ależ jedna. ależ oczywiście, że tak. 35 jedna. Teraz już, no, poprzednie widać tą dały. aurę jesienną, więc one chociaż jeszcze tutaj pięknie się nam utrzymują. Właśnie w tym okresie takim wakacyjnym paleta barw różanych. Ale naprawdę ten park jest położony w takim miejscu, gdzie wiecie, jest tętniące miasta życiem i że faktycznie z tego Śląska wszyscy mogą tu przyjechać. Tak, z tych jest centrum świetna miast. komunikacja Tak. i miejska, bo tak naprawdę przecież przystanki mamy komunikacji miejskiej zaraz tutaj, ale też i z DTS-ki, i z autostrady. Naprawdę, Tak. no tak jak wspominałam, jest to zbieg 3 miast, tak? Siemianowice Śląskie, Katowice, Chorzów i to już nam daje część właśnie tej przewagi, ale też mnóstwo tutaj rzeczy się dzieje. W samym Parku Śląskim, ale też właśnie czy w skansenie, czy na Stadionie Śląskim, czy w zoo. I to też nam daje taki przepływ dodatkowych ludzi. Ktoś, kto idzie na koncert, idzie na mecz, czy mistrzostwa lekkoatletyki właśnie na stadion, zawsze zajrzy do nas do parku i skusi się na Wspaniale. przejażdżkę. A płytą dzisiejszego odcinka jest Bożena i Mirosław Szołtysek. Minęło tyle lat. Bardzo Wam gratulujemy. Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Dzisiaj Śląska Karuzela gości w przepięknym Parku Śląskim. A mnie interesuje jeszcze planetarium. Skąd u Was planetarium? Planetarium. Podobno jeździło się kolejką Elką ze starych czasów, zabierało się dziewczynę Tak. na przejażdżkę. Tak. Właśnie po to, żeby zabrać ją do gwiazd. Właśnie jak jeszcze były te kolejne linie, dlatego też świetny pomysł na zaręczyny, świetny pomysł Tak. na randkę i wkrótce właśnie będzie można pojechać do planetarium. Planetarium teraz przychodzi gruntowna modernizację. Doskonale. Jest rozkopane, przemodelowane, pogłębione, poszerzone. Będzie najnowocześniejszym planetarium na pewno u nas w kraju. Doskonale. Już w przyszłym roku, mam nadzieję, że na koniec przyszłego roku będzie ono oddane do użytku. No i trzymamy bardzo mocno kciuki. Będę pierwsza, która tam przyjdzie i będzie Zapraszamy. oglądać. Gorąco. Taką randkę wtedy z Kajrą Wtedy zrobimy. tak, Przejażdżka, przejażdżka, potem planetarium, a potem A potem zimne piwo kocyk. na przykład, A albo potem kocyk. tak. takie programy w Śląskiej Karuzeli, wiadomo. Place zabaw, widzę, że tam nawet nie. Mamy, tak, tam powstaje No. ogród japoński. O, będzie ogród japoński. Ogród Cudnie. japoński, przepiękny. Już w przyszłym roku, w czerwcu będzie on oddany do użytku. Mamy nadzieję, że będzie faktycznie tą oazą spokoju i tego poukładania, jak to powinno być w Japonii. Więc tak. No jest to też taka długo oczekiwana inwestycja, bo ten ogród japoński już istniał wiele lat, natomiast zdecydowanie wymagał modernizacji i tak naprawdę nadania tego bardziej japońskiego, orientalnego kształtu. Więc mamy. W Rozarium również jest plac zabaw dla dzieci, natomiast już teraz oddajemy plac zabaw nowy do użytku. O, jak Przepiękny, fajnie. wielki plac zabaw. Jest on dla nas takim wyznacznikiem czegoś nowego, innowacyjnego. Łączy on wiele pokoleń tak naprawdę, bo jest to plac zabaw i dla osób starszych, Super. gdzie będą sobie mogły poćwiczyć siedząc na ławeczce, i dla dzieciaków oczywiście, ale też z myślą o dzieciach z niepełnosprawnościami, Wspaniale. żeby faktycznie wszyscy tam mogli się integrować. Jest to, też ten plac zabaw jest taką częścią Pięknie.
parku wielu pokoleń, który Pomyślany już właśnie- światowo. Super. Staramy się. Staramy się jak najbardziej, żeby... Nie, to rowerki chyba. To są tak, takie to są łódkowe. te nasze... Cudnie. To są te nasze. Ale- No i to jest właśnie kanał regatowy, który też wymaga oczywiście modernizacji. Wkrótce też tutaj już pracujemy nad projektami i wykorzystujemy to, co jest. I też będzie on odnawiany, nabierze nowego kształtu. Znaczy, kształt może inaczej. Kształt zostanie ten sam, natomiast to, co właśnie Sławomir mówił, nowoczesność. Trzeba iść za duchem czasów i trzeba właśnie wprowadzać pewne innowacyjne rozwiązania, żeby to funkcjonowało. Chcemy, żeby przy kanale regatowym znalazły się również pomieszczenia na taką na przykład pracę w parku. Taki pokoik do pracy z widokiem na park, z wow. widokiem na kanał regatowy, tak. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale oczywiście trzymamy kciuki. Ciekawostka, po lewej stronie mijamy, Amfiteatr. można powiedzieć, amfiteatr. Hala wystaw Kapelusz. Okej. Przepiękna hala, która też jest właśnie poddawana modernizacji. No w parku teraz naprawdę dużo się dzieje, Doskonale. jeśli chodzi o inwestycje. Niesamowity kształt, awangardowa budowla, naprawdę na te czasy. Nawet można ryby łowić. Ależ oczywiście i nie tylko tu, jeszcze na stawie Hutnika, takim pięknym, ukrytym w części leśnej stawie. I naprawdę jest to światowo. Nawet o 5 rano możemy zostać gości i to również światowych, bo zdarzają nam się światowi goście, którzy gdzieś tam podczas jakichś spotkań opowiadają, że tak, my wiemy, bo my jak przyjeżdżamy, to pierwsze co to biegamy rano po parku. To jest logo Parku Śląskiego. Przepięknie. I co to jest waszym Drzewo? zdaniem? Latająca mewa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 mew. Raz, 5 dwa, trzy, mew. 4, 5. No właśnie są różne pomysły, jest też zwane karczochem, a tak naprawdę są to płuca. Płuca. Więc tak, to- Zobacz, Macie, jak tam pięknie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak, tak. Normalnie Central Park się, słuchajcie, kryje. Serio. Kryje się. Myślę, że też klimat, który planujemy na zimę, mianowicie jarmark bożonarodzeniowy. W historii 70-letniej Parku Śląskiego pierwszy jarmark świąteczny. Koniecznie odwiedzimy Park Śląski, jak się zacznie jarmark świąteczny, zrobimy tu odcinki świąteczne. Zapraszamy, gorąco Świetnie. zapraszamy. Jesteśmy. Wino grzane, gorąca czekolada, Oj, zapach tak. pierników. Będziemy mieli chatę do wypieku pierników, także naprawdę warto. Jak to pięknie w ogóle wygląda, można takie białe dancingi robić, to są takie białe sale, prawda? Jak uzdrowiskowo tutaj w ogóle. Tak, O tak, Jezu. zdecydowanie. Ogniska imprezy również nam się zdarzają, chociaż ognisko oczywiście nie polecamy. Dobrego grilla zapalić grilla można. jak najbardziej. Śpiewać, tańczyć wszędzie można. Wszystko, czego dusza zapragnie. Taguś, bardzo Ci serdecznie dziękujemy. To była przepiękna wycieczka. Moje serce urosło jeszcze bardziej i moja miłość do Śląska jeszcze bardziej. Dziękuję Ci pięknie. Kochani, koniecznie wpadajcie, zwiedzajcie, oddychajcie tymi zielonymi płucami. Jest światowo. Byliśmy w wielu miejscach i Park Śląski jest takim światowym miejscem, które warto odwiedzić i na tej swojej mapie przepięknej Polski zaznaczyć na czerwono, że odwiedziłem. Zdecydowanie tak. Wrócimy tutaj na pewno. Na zielono pewno. proponuję. Tak, I czekamy na ten jarmark świąteczny. tak. Zapraszamy serdecznie. Do zobaczenia.